Sedangkan mengetahui perubahannya ini kada bisa. Rasa. Sedangkan mengetahui perubahannya ini kada bisa. Rasanya tidak berubah. Baunya memang tidak berubah. Warnanya memang tidak berubah. Oleh sebab itu ditakdirkan aja, bukan hissi. Air mawar yang jatuh ke dalam air mutlak ditakdirkan sekian. Pahamlah? Lah, dan diumpamakan air mawar yang masih berbau, sekian itu timbangannya. Misalnya ini air mutlak satu ember. Air mawar yang sudah hilang baunya segayung halus dibuat ke dalam nang seember tadi. Ditakdirkan nang segayung halus ini, andai kata baunya kada hilang, dibuat ke situ campur apa pada takdiran tu, berubah kada baunya? Apabila berubah, nah, itu kada boleh dipakai bersuci. Kalau untuk minum boleh, tapi kalau untuk menghilangkan najis, istinja, batatapas, kada boleh itu. Nah, suci tidak menyucikan. Paham kah? Baudu, mandi wajib, kada kawa tu pakai itu. Nah, ini. Memang agama Islam ini agama bersih. Buniyal Islam ala nadhafah. Islam itu mulai pondasinya sampai seluruh bangunannya itu tak ada yang lain dari kebersihan. Jadi Islam itu agama bersih. Nah, selain daripada bersih, agama Islam itu agama selamat. Bersih selamat. Napa lagi? Selain daripada bersih selamat, agama Islam ini pula cantik. Nah, cantik. Kadada sesuatu nang cantik dari agama Islam. Arti agama Islam, syariat Islam. Arti syariat, peraturan yang dibikin Allah Ta'ala. Islam itu artinya inqiyad. Harus urang Islam tunduk kepada yang diatur oleh Allah itu tadi. Nah, kalau urang Islam tunduk kepada yang diatur oleh Allah Ta'ala itu tadi, maka orang itu bersih, selamat, cantik. Cantik. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Iya kah? Jadi kalau kotor itu bukan Islam. Islam tidak mengatur kaumnya itu berkotor-kotor. Beberasih. Cara-caranya ada. Beberasih itu ada. Coba kena sampai nang kaya mapa maatur sasengot, kumis. Nang kaya mapa maatur jenggot, ada kena supaya bersih. Nang kaya mapa maatur bulu katiak kok. Ada caranya kena itu. Macam apa maatur kuku. Macam apa maatur rambut, ada tuh. Pokoknya supaya cantik, bersih, selamat. Selamat itu. Aslim taslam. Kalau hanya sehat tapi tidak selamat, itu belum Islam lagi. Kalau disebut selamat, pasti di dalamnya ada sehat. Obat antibiotik. Kalau kita makan, cepat baik. Tapi akibatnya, efek sampingnya ginjal. Buah pinggang dihantamnya. Berarti ini antibiotik tidak membawa keselamatan. Tapi cepat baiknya kalau kananak halus tu batukan, radang tenggorokan. Dibari antibiotik, begitu dibari, semalaman baik. Nang uma nang abah, hebat banar dokternya nitu. Bahabar ke lain ke sana pulang. 10 tahun akan datang, serangannya ginjal kananak nitu nang masih belum kuat itu sudah sakit. Nah, itu namanya sehat tapi tidak selamat. Islam ini selamat. Biar sehat tapi kada selamat. Biar cantik tapi kada selamat. Bagus tapi kada selamat. Mangkaya apa jar? Bagus kada selamat. Bajunya bagus, kupiahnya bagus, tapi kada baakad menukar. Tu bagus banar aja kada selamat. Islam ini selain daripada bagus, selamat. Kalau bagus saja kada selamat, belum Islam lagi. Namanya aja agama Allah. Kalau orang Islam sudah tahu arti syariat itu aturan, arti Islam itu wajib ditunduki nang wajibnya, wajib ditunduki nang sunat ditunduki nang sunatnya, isinya keselamatan dan kebersihan dan kecantikan. Tahu berataan orang Islam ini, berataan tahu. Ya Allah, bersyukurnya lawan Tuhan bahwa aku ini menjadi orang nang Islam. Syukur banar inya. Pabila inya sudah menyukuri, inya jaga bagaimana supaya aku jangan keluar lagi dari Islam ini. Urang luar Islam pun apabila inya mau mamikirakan, niscaya caruncuman basa Banjar masuk Islam. Wal ma'ul musta'malu. Ini ataf kepada ma'u wardin. Wa minhu ma'u wardin wal ma'ul musta'mal. Air yang musta'mal. Nah, ini sudah kita sudah tahu arti musta'mal itu air mutlak yang bakas dipakai pada basuhan yang pertama. Kalau kita membasuh dua atau tiga kali, ya kan? Nah, ini banyu nang bakas kita kubuyakan ka muha waktu baudu, membasuh pertama. Kemudian air ini jatuh kepada air nang mutlak, termasuk ke dalam sini. Ini ada banyu seember ya nih, seember banyu. Lalu kita baudu, nah, tangan ini diambilakan ke ember tadi, ke banyunya, sot. Gugur nang kena banyu, kena muha ini gugur pulang ke ember situ. Sainggan sacalukan tangan itu ditakdirkan umpama kasumba. Kasumba sacaluk tangan. Dibuat ka banyu nang nini, berubah kada warnanya? Munnya berubah, ini saemberan nang di bawah nini, gara-gara karena percikan nang di muha tadi, manjadi kada manyuciakan lagi. Jadi mustakmal semuanya. Oleh sebab itu baulah jeding atau mandi main memakai apa? Ember, hati-hatilah. Handaklah embernya itu nang dua kolah banyunya dan jedingnya nang dua kolah banyunya. Lebih-lebih lagi kalau kita baulah tempat bahera bakamih yang disebut jamban, di higa sebelah kanan ada tempat air, bak halus. Bak halus ini hati-hati. Nah, kalau inya banyunya kada sampai dua kolah, ada tahi teke, tahi cacat masuk ke dalam situ. Nah, ini. Inya kada batutup nih. Najis nih. Hah? Mutanajis. Ini kada tahu kisah nih, bangun guring, cor bakamih. Nah, basuh. Bot bakantut keluar nang kaya ini, basuh bahira. Padahal tahi tadi di situ. Gara-gara ilmu agama ini kada tahu, sangkannya istinjanya sah. Padahal masih orang itu kotor. Sebab istinjanya kada dibilang sah oleh agama. Karena banyunya bukan mutlak. Ya kah? Bukan mutlak. Nah, arti itu kan artinya apa? Tawaqqafa ala husulihi ibahatun. Iya kah? Sedangkan ini airnya mutanajis, kena najis. Nah, oleh sebab itu Rasulullah menyuruh tempat-tempat air itu ditutupi. Ditutupi. Ember ada tutupnya. Jedeng, nah ini kada batutup. Lah, kada batutup ini. Tutupnya nang di atas tu pang. Atapnya nih ada nang bedak, ya kalo lah. Nah, di sini ada kelangkang cagar membuang bau atau cagar memasukkan udara. Di sini cacak masuk. Diulahakan Tuhan kawat nyamuk pulang. Nah, cacak nggak sampai kawat nyamuk tu. Innalillah, jar cacak. Kada kawa menyebelah unda. Ya kah? Nah, ini penangkisnya. Aman nang di dalam sini kada ada cacak masuk. Berarti inya kada kawa bahira. Inya kada kawa dalam situ. Ini kita cara-cara wadah-wadah banyu ini mesti dijaga. Jangan sampai ada nang kena najis, dijaga. Nah, itu. Walau sumbahyang semalaman, tapi istinjanya daripada banyu nang terkena tahi tadi bakasnya. Baudu pulang di apa? Di ember, embernya kena nang banyu mustakmal itu pulang, tabuat, tabulik ke situ, tabulik ke situ, ditakdirakan misalnya nang tabulik nitu, misalnya napa sewadah tangan ini nah, itu kasumba, merubah kah warnanya, berubah, kada sah jua napanya, udunya. Lalu sembahyangnya kada sah jua, lalu rezekinya kada mau datang. Sebab urang itu hukumnya kada sembahyang, sebab syaratnya kada ada. Syarat sah sembahyang itu kan suci. Syarat basuci airnya mutlak. Nah, lalu suci pulang istinjanya, airnya mutlak. Udunya, mandi wajibnya, pakaiannya beberasih dengan air mutlak jua sudah. Sumbahyang pulang. Ya kan? Sumbahyang. Nah, masih jua rezeki kada mau naik-naik rezeki. Nah, ya kan? Islam tadi agama napa gerang? Bersih. Mungkin hati kita kada bersih. Jadi sumbahyangnya awak aja nang bersih, hati kada bersih lagi. Iya kah? Apabila hatinya kada bersih, misalnya ria, ria, bapahala lah sumbahyang itu? Arti kada bapahala napa garang? Kada diterima Tuhan. Mun kada diterima Tuhan, sama lawan bajualan, dibulikakan urang, mana bisa dapat duit? Dibulikakan urang barangnya kada payu. Jadi, jangan menyalahkan Al-Quran, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka." Jangan menyalahkan hadis Nabi, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, fa innallaha ya'tika birrizqi min haitsu la tahtasibu." Artinya, apabila urang sumbahyangnya itu bersih dalamnya, bersih luarnya, maka Rezeki naik ke rumah nitu. Mikail manjuri. Napa jar unda sembahyang nang wajib, nang sunatnya bilang gawi banar unda jar. Tapi kenapa jadi nang kaya ini nah, utang bertambah terus. Jangankan utangnya tabayar, anu buahnya aja kada kawa tabayar. Napa buahnya ta? Bunganya kada kawa tabayar. Padahal betengah malam sembahyang. Ini nah kada bersih di dalamnya. Apalagi keduanya, mana banyunya kada mutlak, mana pakaiannya kada baakad nang dipakai sembahyang tadi. Hah? Ya kah? Mana makanannya kada baakad, pulang. Mana hatinya kada ikhlas, pulang. Mana di hatinya ada hiri dengki, pulang. Toharoh tu kan hissan wa ma'nan, jar sidin semalam. Nang fattohharu, fattohharu nitu nah. Nah, jadi jangan menyalahkan Quran hadis. Amunnya bujur dasar rezeki datangnya min haitsu la yahtasib itu dasar arti min haitsu la yahtasib, ujar Guru Sa'rani, kadada diusahai. Kan lamun kita masang apa tempirai, ada kita tu menyangka-nyangka, maharap-harap cagar dapat sapat. Itu tahtasib ngarannya. Ini tempirai kada masang, lukah kada masang, maka datang aja aruan lawan apa? Lawan sapat ke rumah dianjuri urang. Masak lagi. Lawan acannya lagi, dengan waluhnya lagi. Nah, nang tuha-tuha mendengar acan gangan waluh. Panggang aruan, nah, beliuran aja lala. Cocok pang liur urang tuha. Nang anum-anuman itu, ayu aja nya lagi anum, giginya kuat, parutnya kuat, ayu aja situ hantam terus, ujar Habib Jan, hantam keromo. Artinya, napa aja hantam terus, nang parantukal ka jambunya lawan bigi-biginya hantam aja. Ramania nang babuku nitu nah, nang kaya salak nitu kutuk aja. Nah, itu kisah, mun nang sudah 60 nini, sudah lambungnya sudah tipis, ucus tipis sudah. Kada kawa lagi makanan bubur, mata kabur, pandangar tumbur, gigi gugur. Nah, tulang belakang lantur, nang itu jantur. Napa lagi? Urat kandur, bajalan tamara taundur, makanan bubur. Akhirnya luang kubur ya lagi. Itu ngarannya rukun urang tuha. Maka kita ni kadada pang seserba tuha, seserba lawas, seserba baanum adalah. Kadada, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Apabilanya batuha itu musti bakurang. Bakurang. Bakurang, bakurang. Jadi, kalau sudah umur 50-an ke atas ini, hitungan itu nang dipakai jangan seperti nang umur 30-an itu. Kalau umur 30-an tuh bagi, kali, tambah sama dengan. Ini kalau sudah umur 50-an ke atas, kurangan aja lagi, makan kurangi, minum kurangi, bagaul kurangi, omong kurangi, kurangi ja sudahnya, babicara kurangi, itu maajar kurangi, itu kurangan aja lagi, kurangan. Coba lamun makannya banyak, minumnya banyak, udah manggah pun. Manggah. Sedangkan Islam agama selamat. Di dalam wasiat Syekh Saman nang ribuan itu, ujar sidin, kalau ikam itu berada di dalam ibadat wajib atau sunnah, lahir atawa batin, nang penting ikam jaga fardu ain. Pahamkah? Fardu ain di anggota luar sumbahyang. Fardu ain kalo. Ya kalo? Nah, jangan dilupakan menjaga kesehatan fardu ain jua. Nah, itu. Oleh sebab itu, apabila kita balum sehat, jangan sumbahyang dulu. Misalnya, handak banar bahera. Handak bahera banar, jangan sumbahyang, jangan bahera dulu. Ya kalo? Mudafa'atul hadas, mudafa'atul hadas. Nah, itu. Lamun fikih manakan makruh, sabab kada kawa khusyuk lagi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Manahan ini pang, jangan sampai ini, jangan sampai tabahera. Heraakan dulu. Nah, handak bakamih, bakamih dulu. Mun tidak, sumbahyangnya makruh. Lapar parut, makan dulu. Kupi secangkir, rokok tiga bilah, nasi tangah dua piring, godoh dua buko, bayanya ai pukul 7, bahera pulang. Pas di jamban urang pang Isya, pabila magrib. Asal buka aja sudah, tiga tigok banyu, kurma tiga bigi, sumbahyang aja dulu. Nah, agama Islam maatur fardu ain menjaga kesehatan ini. Nah, tamu datang, kita mata kalat banar. Maaf aja dulu, bawa guring dulu, jangan dipaksaakan. Munnya dipaksaakan, tamu naik, kita minta nah. Ulun datang di sambahyang tu. Ulun tadakan. Bingung tamunya, bingung. Nah, ini kaya itu, agama itu menyuruhakan jangan dipaksa. Innad dina yusrun. Yuridullahu bikumul yusra. Yassiru wa la tu'assiru. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Bah, lamun dibuka terus rumah, tamu datang terus, a'ti kulla dzi haqqin haqqah, tu macam apa kita? Kan ada hak mata, ada hak pinggang, ada hak si Nanang, ada haknya. Ya kan? Nah, itu. Kulla dzi haqqin, jar sidin pulang, lamun nang sebuting aja nang tamu jadi ajakan, sorong kemapa? Ya kalo? Nah, ya, harian nang Gus Dur datang tu ada nang aku ngan sini aja, jar, ngan rumah ikam aja, aku handak bulik ke rumah, aku handak guring, inggih. Ada nang sampai rumah bupati aja, aku kada umpat beliau di atas situ, aku handak bulik, inggih. Nah, ada nang mulai di bandara sampai ke bandara, nah, inggih. Ada nang sampai sudah bulik Gus Durnya di bandara aja lagi, pabila sembahyang asar, inggih jua. Bah, urang datang bulan ni makanya kada sembahyang. Lakin in waqa'a fi malin qalil li'annal musta'mal idza katsur tahura. Tapi ada bandingnya musta'mal ini dengan air mawar tadi. Musta'mal itu apabila bakarubut lah, apalagi dikarubutakan. Nah, ini musta'mal secangkir halus, ini musta'mal secangkir halus, secangkir sorong bawa, kumpulakan jadi dua qullah, maka suci menyuciakan. Baru banyu nang kada kawa menyuciakan, tapi bakarubut sampai hitungannya dua qullah, suci menyuciakan. Nah, ada kisah urang handak ka makam Rasulullah. Niatan hati handak serongonan aja, kada handak bakawan. Nah, basuhuk. Nah, handak basuhuk, ngarannya nini tiga mata. Handak tiga mata aja. Rancananya nih. Tapi lantaran bisi guru, kada wani mambalakangi guru. Guru, ulun ada rencana handak ziarah ka kubur Rasulullah, tapi sarongonan haja. Napa pandapat pian? Ujar guru, qalal fuqaha, idza balagal ma'ul musta'malu qullataini lam yahmil khubutsani. Apabila air musta'mal dikumpulakan jadinya dua qullah, maka itu suci manyuciakan. Paham kah? Wa qala, ujar sidin, jar guru pulang, qalal fuqaha, idza balagal ma'u qullataini lam yahmil khubutsan, ditambah lagi kekuatan. Ini banyu dua qullah, ada najis di dalamnya, tetap kalah, si najis tu kalah. Jadi suci menyuciakan samunyaannya. Nah, fahimtum? Hanya sini guru manyakut, paham kah nyawa? Ujar murid, paham, lamun mintu ulun kada jadi sarongonan. Ulun mahadang waktu rombongan orang banyak, ulun umpat bakajal situ. Nah, walaupun ulun najis, nitu najis jua, tapi bakumpul, jadinya berapa? Dua qullah. Amun itu musta'mal, ini musta'mal, ini musta'mal, tapi bakumpul. Tapi karena kababanyakan jamaahnya, jadinya suci menyuciakan semuanya. Nah, ini, nah, alaikum bil jamaah fa inna jannatallahi ma'al jamaah. Nah, ya di sini. Lamun nang musta'mal ini dua cangkir aja, bakumpul badua, kada sampai dua qullah, tetap ya musta'mal. Suci aja pang, tapi kada kawa menyuciakan. Nah. Nah, fa aula idza waqa'a fil katsir, apalagi lamun inya gugur si musta'mal ka banyu nang dua qullah, maginnya kada merubah napa-napa masalah. Nah, air musta'mal ini hukumnya masuk ke dalam air mutlak, itu tagayyurnya takdiri jua. Bukan hissi. Qaddira. Nah, ini jawaban, ya kah? Walau waqa'a tadi. Ada kalu walau waqa'a fihi ma'u wardin la raihata lahu, qaddira. Ya kah? Ditakdirakan ajalah iya, iya si ma'u wardin tadi mukhalifan lil ma'i. Ya kah? Berubah daripada si banyu nang dimasukinya, bi ausatis sifat, dengan nang tengah-tengah daripada sifat. Napa nang tengah-tengah tadi? Ka ta'mir rumman, seperti rasa. Ya kah? Rasanya dalima. Nah, oh, ingat aja nya lalu lah. Banyak kisah dalima nih, ingat Abu Nawas aja lalu. Dalima. Jadi lamun ditakdirakan, misalnya rasanya kalat, ya kalo? Ya kan? Atau masam-masam, nah, itu kada boleh dipakai. Wa launil asir, atawa warnanya berubah seperti apa? Anu nih, nang bigi-bigi itu aja napa? Urang aja nang batuntung makan nasi kan disuruh ini itu tak. Nah, apa ngarannya, buah, buah nang bulat-bulat ada, nah, itu manis, anggur. Ya, launil asir artinya warna anggur parahan. Wa rihin lil uzun, atawa dicium baunya sama lawan corek. Lah. Fa in ghayyara, nya kita membaca fikih ini kada kawa ikam mesti tunggal bigian kaya ini pang, dan bicara banyak kada kawa, senang ngarannya aja fikih. Fa in ghayyara bi fardihi fi sifatin salabat tahuriyata. Lamun inya ditakdirakan tadi berubah, fa in ghayyara, fa in ghayyara si anu tadi, si apa ngarannya, si nang muqaddar tadi bifardihi dengan takdirnya, fi sifatin pada satu sifat tadi, seperti ta'mir rumman atau launil asir atau rihinil udun tadi, salabat tahuriyata, mahilangakan, menyucikan. Artinya menghilangkan, menyucikan, tetap suci, cuma tidak menyucikan. Wa in kana inda fardil mukhalafah bi ghairi tilka sifah la yughayyir. Walaupun pada ketika ditakdirkan menyalahi pada itu lain dari sifat nang pertengahan tadi, tidak merubah. Ya kan? Nah itu. Jadi lamun artinya nang diambil ini jangan a'la, jangan asfal. Paham kah? Nah itu maambil nang tengah-tengah. Lamun diambil nang di bawah sama sekali, lalu misalnya la yughayyir, itu tetap hukumnya kada menyuciakan jua. Wa dzalika li muwafaqatihi la yughayyiruhu. Ya kan? Karena samanya itu kan kada kelihatan taghyirnya. Fa'tubira li muwafaqatihi, maka diambil hukum dengan bi ghairihi, ya kah? Bi ghairi, bi ghairi nang si maun tadi. Kal hukumah, nah seperti melukai urang. Seperti melukai, seperti melukai, ya kan? Melukai banar aja. Nah, masalah agama Islam kalau urang melukai itu, anu, bayar diatnya itu menggiring lukanya itu. Istilahnya nang wahini masuk rumah sakit. Nah, biaya pengobatan kada sama menurut berat dan ringannya penyakitnya itu tadi. Nah, itu. Itu kal hukumah tak. Wala yadurru taghayyurun yasirun wa huwa ma la yamna'u ismal ma'i wa in kana bi mukhalitin yastaghni anhu. Dan tidak memudaratkan, artinya tetap suci menyucikan. Air yang berubah tapi sedikit. Apa artinya? Yaitu yang tetap nama air tidak dirubah oleh perubahan tadi. Nah, itu. Wa in kana bi mukhalitin, sekalipun artinya mukhalid, ujar kita jadi satu sudah, kada kawa dibedakan dengan mata. Tapi yastaghni anhu, airnya itu menang. Paham kah? Si nang merubah ini kalah. Nah ini. Padahal ini bercampur nih kam nih. Ini misalnya kita bakawal sarantang saruntung. Nah itu ngarannya mukhalid tak. Tapi kita kada terpengaruh lawan kawan itu. Ngarannya kita itu yastaghni. Menang ngarannya. Mun kita terpengaruh, ngarannya kita itu kalah. Nah ini. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam tawadda'a min qus'atin fiha asaru ajinin. Karena bahwasanya ini dalil Rasulullah sallam berudu dari samangkuk banyu. Samangkuk aja. Qus'ah itu ujar kita samangkuk banyu. Mangkuk tuh halus aja mangkuk. Nah, fiha asaru ajin, di dalam mangkuk itu ada bakas adonan roti. Nah, berubah kada banyunya? Tapi kada banyak, masih menang si banyu, kada terpengaruh dengan adonan tadi. Ini membuktiakan bahwasanya tetap banyu itu menyucikan. Apabila menyucikan, tentu suci. Jadi tiap-tiap kata-kata menyucikan pasti suci. Kalau hanya suci belum tentu menyucikan. Wala yadurru taghayyurun bimuksin li ta'adzuril ihtiraz anhu wa turabin tahurin. Dan tidak merusak, Obahnya banyu nang mutlak lantaran kelama-lamaan. Ini banyu ni mutlak, kalalawasan kada dipakai, babau, bulih haja dipakai, ya kah? Sabab bau itu karena kalalawasan banar haja kada dipakai, babau ai inya. Napa dalilnya? Li ta'adzurul ihtiraz anhu, karena kita handak manjaga supaya air itu jangan babau, kada kawa. Munnya kalawasan mesti obah banyu tu, ya kalo? Ya kah? Kalawasan banar obahnya. Agama Islam itu agama nang kada barat tadi, kada karas, kada bakakarasan, bapapaksaan tu kadada. Wa turabin tahurin misalnya lagi, ya kah? Nah, taghayyurun bi turabin tahurin. Jadi wa turabin ataf kepada bimuksin. Tandai ta di bawah wa turabin ta bacoret bahalang. Di bawah muksin coret bahalang, artinya atafnya ka situ. Jadi taghayyur bi turabin tahur, ini banyu mutlak dicampuri tanah, tapi tanahnya tanah nang manyuciakan. Lalu diudak. Nah, lalu ai pina obah ya kalo, karuh kalo jadinya. Napa jadinya? Tatap manyuciakan. Nah, bisa. Manyuciakan tu tatap aja. Wa in qulna innahu mukhalid, sekalipun kita manyambat itu ngarannya mukhalid, bukan mujawir. Li'annahu yuwafiqul ma fit tahuriyah. Karena si tanahnya nini manyuciakan jua untuk tayammum, ya kalo. Nah, itu. Jadi manyuciakan si tanah, banyunya manyuciakan, bakumpul walau lain jenis, tetap hukumnya napa? Manyucikan, bukan suci aja, menyucikan. Bila fin najisi wal musta'mal, lain bedanya dengan air najis dan air musta'mal. Nah, itu lain. Itu kalau najis tetap najis, kalau musta'mal hanya suci tapi tidak menyucikan. Wa tuhlabin wa tuhlubin, boleh dua lamnya. Tuhlu atawa tuhla. Jangan gara-gara nang saikung membaca tuhlabin, nang saikung baca tuhlubin, gugur kupiah baduanya batampelengan gara-gara baris ya, jangan. Salah nyawa jar sikung, kada nyawa nang salah. Badapat lawan nang ahli lugat, bujur kaduanya. Nah. Napa arti tuhlabin, tuhlubin? Ni kisahnya ni banyu nah mutlak darah. Datang tuhlubin atau tuhlabin di banyu situ. Tuhlab nitu kayu apu. Kayu apu. Kayu apu. Ikam kada tahu ini, mun urang kada bisa ka Padang kada tahu di kayu apu. Mun urang duduk aja di sajadah, duduk di toko, duduk di ngantur, kada tahu arti kayu apu tu, kada tahu. Lamun babinian pulang, kada bisa ka Padang, sangkannya kayu apu nitu wadai pengantin, kayu apu jua ngarannya. Nah, ini kayu apu sabangsa, sabangsa napa? Hah? Tumbuh-tumbuhan. Nah, tapi syaratnya nang tetap air itu menyuciakan walaupun ada di dalam air itu tuhlub ada. Lam yutroh. Nah, ini. Jangan sampai kayu apunya ini dibuat ke dalam banyu tadi. Paham kah ikam ta? Jangan dibuat, jangan. Jangan dibuat. Walau mutafattitan, walau si kayu apu ini sudah hancur, tapi kada dibuat ke dalam banyu tadi, dicium baunya, bau kayu apu, tetap boleh suci menyuciakan itu tadi. Asal kayu apunya jangan dibuat. Tapi kalau kayu apunya dibuat ke dalam banyu nitu, sehingga baunya baubah jadi napa? bau bangai, maka air itu suci dan tidak menyucikan. Nah, ini nih, hati-hati kalau baudu di padang nih, mun ada tuhlab ini. Kenapa garang? Li usril ihtiraz anhu. Ngalih menjaga, mbah ikam kayu apa tu munnya tumbuh beimbai, jukung kada kawa ditajak. Sandat jukung di kayu apa nitu. Mun takana belibis di sana, sorong handak jalan sini, taranjah kaya apa, ujar tukang tanjak, kita nginuman aja dulu. Mancari lain, setenang di sebelah lain aja sudah. Nah, kayu apa ni daripada rapat sopnya tu, sopnya tu rapat. Nya besop tu rapat pada ikam kayu apa ni. Nah, apabila kayu apa ini rahatan di atas banyu, apalagi di atas galangan, ya Allah, ikam tahu kah? Ikam kah? Itu seluruhnya itu menjadi sarang tungau. Nah, ya tak, manya bulik datang di padang, bakas anu beduduk di kayu apa atau berdiri di kayu apa, nah, munjun aruan memair. Bulik ka rumah kanapa barat banar salawar. Sakali dibuka, begono nang halus. Napa lamun tungaunya 125. Terpaksa malikit lampu. Nah. Napa nang diambil? Minyak gas. Bubui minyak gas. Habis tungaunya mati. Minyak gas aja. Ujar nang sikung ada nyawa. Ambilakan minyak kapak, bah, jangan, jangan, jangan. Jangan. Kapala aja rasa minyak kapak kapanasan, apalagi kapala nang kada bautak nitu. Bahaya. Wa huwa, wa huwa si tuhlab, tuhlub, nabatun akhdaru ta'lul ma'a. Tumbuh-tumbuhan nang warnanya hijau, andaknya di atas banyu, iya kalo kayu apu. Lamun tuhlub dingarani gayanggang, gayanggang tu di dalam banyu, di luar ada, di dalam ada. Kalu si kayu apu kada mau di dalamnya, di atas haja. Ini matasan haja. Nah, jadi urang mamaknai tuhlub dengan gayanggang salah. Ikam tahu kalu nang mangarang kitab ni Ibnu Hajar kalo? Ha? Wali kah urangnya? Ha. Fa in turiha, nah ini kisahnya, lamun dihamputakan, ya kah, dibuati si anu nih, kayu apunya nang dibuat ka dalam banyu tadi, lalu obah si banyu tadi. Nah, darra, artinya kada manyuciakan lagi banyu tadi. Misalnya urang ni lah, ada bisi iwak, iwak dibuat di ember, supaya iwak ni hidup lawas, buati kayu apu. Nah, buat kayu apu ka ember situ. Berubah ya lalu banyunya dari kayu apu. Kada kawa am tak dibawa baudu, menghilangkan najis, mandi wajib banyu itu. Sebab kayu apunya dibuati, turiha. Tapi nang jadi kada manyuciakan lagi pabila dibuat, in kana mutafattitan, lamun inya hancur. Jadi lamun inya masih utuh, baluman anang, balum hancur lagi. Nah, itu kada papa. Nah, ada. Bah, jar tu fikih nitu jar mati ngalih banar. Eh, jangan dihina-hinakan. Setiap ilmu alat, apalagi ilmu syariat, pabila mahinakan, murtad. Apa ikam? Ya nang urang-urang ahli batin tabah nyawa jar mun masih bakitab lagi jar nyawa tu kulit jar. Pabila itu datang daripada penghinaan di hatinya, kata-kata tu istihza, itu irtadda, murtad urang. Wa illa, lamun kada hancur, fala, nah, maka kada mamudaratakan. Ayat Quran, "Fala tulqu bi aidikum ila tahlukah." Janganlah kamu itu memasuki nang membahayakan. Kaidah la darara wala dirar. Ya kan? Nah, itu. Jadi Islam itu tidak ada mengandung kemudaratan. Bahkan kemaslahatan aja. Wa ma fi maqarrihi wa mamarrihi. Dan pulang banda ada, tapi banda ini fi maqarrihi, di tempat ketetapan si air. Paham kah ikam ta? Hah? Nah, ini air mutlak tadi. Wa mamarrihi, dan di tempat berjalannya si air. Ada benda. Nah, benda ini merubah ke air tadi. Tapi bendanya ini fi maqarril ma atau mamarril ma. Napa? Min nahwi nauratin, saumpama kapur. Paham lah ikam ta? Ini kapur sudah ada di mana? Di tempat air. Kapurnya sudah ada. Bukan dibuati kapur ini ke dalam air, bukan. Atawa memang itu memang tanah-tanah kapur dilaluinya oleh si banyu. Lalu si banyu ini obah, ya kalo? Obah karena kapur tadi. Nah, wa zirnikhin, seperti zirnikh, nang obat kulit, nang obat gatal, nang apa, kurap, sangkadi, jemblang, macam-macam, napa itu? Napa itu zirnikh itu? Anu, itu batu api itu, anu, malirang. Ya, malirang. Bebau kalo malirang itu? Ma bebau. Mun urang kala gatalan sikungan, penyakit kulit gatalan. Untali ja malirang buat dalam napa? Dalam pisang untal. Pokoknya hilang gatalan itu ikam, tapi rambut hilang jua. Longor semunyaan rambut, semunyaan lalu rambut longor. Bukan, panas banar rupanya malirang itu. Malirang cucuk aja lah, menang artinya nang sengkadi macam-macam itu mati anunya, tungaunya itu karena malirang. Nah, ini si malirang ada di sini, banyu datang bedudi, berarti malirang sudah ada di tempat perjalanan si banyu. Berubah banyu tadi baunya bau malirang, tetap aja napa? Nah, manyuciakan, manyuciakan. Walau matbukhaini, sekalipun sudah dimasak keduanya. Wa tinin, atau kepada naurah, seperti tanah hancur. Lam yaksur taghayyurul ma bihi, nang kada banyak obahnya banyu dengan si tin tadi. Nah, tin tadi bangsa tanah liat di kita, ya kan? Bihaitsu sara la yajri bi tab'ihi. Sekira-kira jadilah ia kahada bajalan dengan tabiatnya, ya kan? Nah, itu. Nah, habis dengan situ. Lalu lidzalika. Napa lidzalika? Cari nang balam jua di atas tadi. Li usril ihtiraz anhu. Ada kalo? Ada kalo li usril ihtiraz tadi? Nah, jadi dzalika tu kepada si usri tadi. Ka situ andaknya, batandai ta, angka 7 di bawah dzalika. Li usri tadi angka 7 jua, artinya dzalika itu kembalinya mustari ka sana. Baca pikirnya kaya itu kam ta. Jadi urang nang wali, wali nah, wali nah, ahli banar sorof lawan napa? Lawan nahu kada gampangan pang. Wala bimujawirin. Nah, Artinya wala yadurru jua. Kada merubah jua akan menyuciakan air. Obahnya si air bimujawir dengan benda nang kawa dipisah dengan mata. Wa huwa ma yumkinu fasluhu, nang kawa dipisah lawan mata. Ka'udin, seperti kayu garu. Nah, ini banyu nah. Ini banyu. Buati garu. Garu nang babatang itu. Buat di situ. Terandam ai inya. Kawa kalu mamisah, itu garu lah. Matanya. Nah, ini banyu. Sakali dicium, bau garu banyunya. Itu tetap menyucikan. Wa duhnin, minyak, mintu jua, ya kan? Minyak. Walau muthayyabaini, sekalipun garu tadi diharumi, minyak tadi diharumi, tetap aja menyuciakan jua. Wa minhu al-bukhuru, di antaranya lagi bukhur, ya kan? Wa in katsura, sekalipun banyak ia. Wa dhahara fir rih wa ghairihi, dan sampai inya tu nampak di anginnya aja sudah kaciuman harumnya tadi si bukhur tadi, ya kan? Bukhur tu dupa aja kita. Lamun buhur jang dimaknai bau katiak, kadada urusan. Inya buhur tu ada bau katiak, buhur jua bahasa Arabnya. Ada nang buhur napa? Dupa. Li'annal hasil bidzalik mujarradu tarawuhin. Karena umi itu semata-mata tarawuh, ujar kita manyigarkan. Ya kan? Bah, kalau tacium nang harum, sigar kada? Sigar ikam. Wa dhahara fir rih wa ghairihi, habis. Li'annal hasil bidzalik mujarradu tarawuhin. Fahuwa kama law taghayyara bi jifatin ala syatti. Sama lawan air nang baubah baunya karena ada bangkai, tapi bangkainya ini di pinggir sungai, bukan di dalam sungai, di pinggir. Nah, ini nah sungai, di pinggirnya ada bangkai. Karena ini bangkai tadi hanya ditiup angin tu nah, lalu sampai ke banyu sini, banyunya umpat babau jua, bau bangkai. Itu tetap menyucikan jua. Wa minhu aidan ma ughliya fihi nahwu burrin wa tamrin bihaitsu lam yu'lam infisalu ainin mukhalitatin fihi. Dan di antaranya pula yaitu air yang dimasak di dalamnya saumpama baras atawa kurma, dengan kira-kira tidak dikatahui terpacul, artinya lepas banda nang mancampur ke dalamnya, bi an lam yasil ila haddin bihaitsu yahdusu lahu ismun kal maraqah. Tu maraqah. Jadi lamun urang telah menjarang banyu buati kurma, ya kah? Nah, itu. Asal urang menyambat aja itu tetap banyu, tetap aja menyuciakan. Nah, itu. Atawa anu baras dibuati di situ. Nah, itu. Nah. Asal urang menyambat banyu, tetap aja menyuciakan. Tapi lamun misalnya ini banyu dibuati napa? Iwak karing sedikit. Banyu digurakakan buati iwak karing. Kapala napa? Peda, misalnya kapala peda situ. Nah, itu. Ini urang nyambat ngarannya gangan. Nah, balain sudah, banyu jua, tapi banyu napa? Banyu gangan. Sudah baalih ngaran. Pabila ngarannya, tetalnya tu baalih, tetal ni baalih sudah. Ah, kada menyuciakan lagi ni, Kak. Kada menyuciakan lagi sudah ni, Kak. Nah. Wala bimilhi ma'in, dan kada memudorotakan jua Obahnya si banyu dengan sebab uyah nang di dalam banyu itu jua. Ini uyah dalam banyu. Lalu banyunya masin, rasa kada? Rasa kada? Rasa. Lalu kita makai udu, beistinja, mandi wajib, boleh kada? Boleh. Asal ja uyahnya di dalam banyu. Lin'iqadihi min ainil ma, karena terjadinya baku si uyah nah dari banyu, banyu laut tadi. Artinya asalnya napa? Banyu. Bihilaf kassalji, seperti salju, ya kah? Nah, mun kita tuh salju tuh es lah. Nah. Wa bihilafil milhil jabali. Nah, ini berlain hukumnya daripada garam nang di gunung. Rupanya ada jua lah garam gunung, ada jua. Nah, fayadurrut taghayyur bihi ma lam yakun bimaqarril ma aw mamarrihi. Maka kada kawa lagi banyu itu dipakai bersuci, sebab kada manyuciakan. Nah, itu. Salama si garam laut, garam apa? Gunung ini bukan berada di tempat kediaman air atau di tempat perjalanan air tadi. Wa kal milhil ma'iyyi mutaghayyirun bi khalitin la yu'assiru. Sama lawan, artinya garam nang di laut sama hukumnya, artinya kada memudaratakan jua, yaitu mutaghayyirun bi khalitin, sesuatu yang berubah bi khalit, dengan nang kada kawa dipisah lagi lawan mata, tapi la yu'assiru, obahnya itu kada banyak. Fala yadurru sabbuhu ala ghairi mutaghayyirin, maka kada memudaratakan meruak, artinya apa, mencocorkan si mutaghayyir tadi ala ghairi mutaghayyirin, ya kan? Nah, itu. Wa in ghayyarahu kasiran. Wa in ini goyah. Nah, tetap li'annahu tahurun ilatnya. Wala biwaraqin tanasara binafsihi minas syajar, dan tidak memudaratkan jua akan air, obahnya air dengan sebab daun-daun kayu yang berjatuhan sendirian. Nah, jangan dibuati baistilah. Minas syajar, dari kayu. Walau rabi'iyan, sekalipun musim penghujan. Biasa kan nang anu tuh musim panas lah. Nah, bikhilafil matruh. Nah, ini hati-hati. Bersalahan hukumnya itu daun kayu nang dibuat, basinghaja membuatnya. Lil istighna anhu, ya kah? Tapi ini masalahnya nang dibuat tadi lamun daun kayunya hancur. Lamun daun kayunya tu kada hancur, dibuat tu kada hancur, tetap aja menyuciakan. Jadi catatan bahari, ai in tafattatat wa illa lam yadur wa in walau turiha. Nah, itu. Wala yadurru taghayyuruhu bithamar in tanathara binafsih. Dan tidak memudaratkan obahnya banyu dengan sebab buah kayu. Nah, tadi daunnya nih buahnya pulang. Asal ja si buah tu gugur sendirinya. Walau syakka, namun urang ni ragu-ragu pang, halit taghayyur biyasir au kasir. Apakah obahnya ini banyak atau sedikit? Inya ni kada tahu. Banyak kah obahnya ni, sedikit kah? Nah, fakal yasir, maka kembali kepada asal. Napa asalnya? Sedikit. Di mana mengetahui asal sedikit? Hitungan mulai napa? Nah, salah ikam. Hitungan tu mulai nol. Bah nol hanya satu, hanya dua, ya kalo. Jadi kembali kepada asal. Itu. Sama lawan artinya apa? Anu, Jepang artinya apa? Menjajah, datang Belanda, lalu si Jepang berkelarian di Karena ke mana jar? Nah, karena apa? Berlarian ke, berlarian ke kemana-mana aja, salah itu. Berkelarian ke ketakutanan. Au hal zawalu taghayyuril katsiri lam yutahhir. Nah, lamun itu pang, apakah hilang obah nang banyak nini ataukah masih tetap ragu-ragunya? Nah, nini lam yutahhir. Nah, itu kada menyuciakan. Sebab asalnya tagayyurnya napa? Kasir, iya kah? Nah, itu apabila tagayyur kasir, yadur, yadur. Sedangkan la darara wala dirar. Ikam handak tahu kaidah nitu, ikam Asybah wan Nadhair tah. Banyak kaidah di situ, tapi kada seberapa jua, kada sampai 50 jua. Itu kalau urang handak belajar fikih, belajar usul dulu, usul fikih. Sebab samunyaan hukum-hukum nang ditulis di fikih, kalau kaini, kaini jawabannya, kalau kaini, kaini, itu samunyaan beredar di kaidah tadi. Guru Saman kalau anu usul fikih bah anu banar. Guru Saman Jalil bah ai qadil qudot. Di Darussalam bahari sampai dibaca anu tu dah. Asbahun Nazar tu dibaca bahari Darussalam tu bahari dibaca. Lam yutahhir lil asli fihima, karena asal pada dua masalah tadi, fihima fil mas'alatain. Nang dahulu tadi asalnya sedikit, kembali kepada asalnya, yaitu sedikit. Nang dahulu ini asal tagayyur banyak, kembali kepada asal itu banyak. Nah, ini tah. Fihima fil mas'alatain. Aw hal huwa min mukhalati nazarihi, aw hal mughayyiri, hal mughayyiru bi mukhalitin aw ghayyirun lam yu'athir. Nah, itu. Faslun fil ma'il makruh. Nah, ini pasal khusus membicarakan banyu nang kita itu makruh memakainya. Sampai nang makruh. Ya kah? Ada dibicarakan di banyu ni jangan dipakai. Nah, kada lamun haram kada. Cuma makruh. Kada lamun kada sah, sah haja. Cuma agama melarang mintu. Larangan nang kada keras jua. Arti makruh, wa fa'ilul makruhi lam yu'adzabi. Wa fa'ilul makruhi lam yu'adzabi. Itu dalam Zubat. Syarahnya Zubat ngarannya Mawahibus Somad. Barami itu. Cuma bahari kalau mengaji Zubat itu hafal tu pang dulu. Mun kada hafal matan itu, kada guru kada melajari. Hafal tu pang dulu. Wa fa'ilul makruhi lam yu'adzabi. Siapa aja nang mangarjana makruh kada disiksa Tuhan. Artinya makruh itu kan apabila kita meninggalakan karena Allah dapat pahala. Lamun kita mangarja kada disiksa. Ya kan? Nah, ini yakin-yakin dulu nih, munnya kada paham, ada orang kena makan acan ditempeleng. Ngapanya ini mengarja makruh? Tuhan aja kada menyiksa. Wa fa'ilul makruhi lam yu'adzabi. Yukrahu tanzihan, syar'an tanzihan, artinya makruh tanzih bukan tahrim. Syadidus sukhunah, memakai banyu nang panas banar, nah itu makruh. Banyu nang panas banar. Nah, kita gin panas tu kada hakun jua, kecuali kada tahu. Kada tahu. Bisa kalo urang nang bakatek kan itu, nah, katek bacucuk di listrik kan bakatek. Ya kalo menyalanya panas banyunya tah. Nah, dikatekannya ini nah, pabilanya ka situ nah batulis habang, panas tah. Pabilanya ka sini nah hijau, artinya dingin. Pabila pas di tengah-tengah sedang. Dah. Ini sudah baandakan di habang. Ini urang kada tahu nih, ngaran gin kada tahu. Buka kerannya, cor bakamih. Surung nitunya di bawah banyu tadi, ya Allah, bakipas. Takuyak pun. Luyuh pun. Pada maambil napa? Obat, obat napa? Obat luyuh. Napa obat luyuh? Madu. Amun urang luyuh dibuat di anu, diobati lawan kicap masin, ya Allah, padihnya. Madu obatnya. Urang luyuh mudahan jangan ada luyuh lah, janganlah. Mudahan kada, mun berdoa luyuh kada. Nauzubillah minal luyuh. Sadidus sukhunah, talalu panas. Wa sadidul burudah, nah, basangatan dingin pulang. Mintu jua. Makruh am sampai nang kaitu. Tapi kita ni lah, kalau sudah musim panas banar, ada air kulkas nang dingin itu, uma manginum, nah, badiri-diri, tangan kiwa pulang babuka kulkasnya. Semes tajam. Banyu di kulkas dingin. Ini makruh, talalu dingin tu makruh. Bahaya. Nah, iya. Nyaman, nyaman kada? Nah, nyaman tapi cagar babahaya. Sedangkan manjaga kesehatan fardu ain. Wala tulqu biaidikum ila tahlukah, la darara wala dirar. Jangan asal nyaman aja, bahayanya dulu dilihatakan, ingatakan, nyanyi tahu nyaman aja, dang. Kalau pina bakal mudarat, bakal apa-apa jar, ni la yadur jua. Biar lihatakan sudah sita. Akhirnya ngiau dokter jua. Nah, itu. Sadidul burudah, nah itu. Burud itu kalau bahasa Arab, ya kah, dingin banar. Cuman bahasa kita lain. Ai at-tathiru bi ahadihima. Artinya bersuci dengan nang banyu nang panas banar atawa dingin banar. Wa mulaqatuhu lil badan. Nah, ya, manganaakan ka badan, ka badan aja sudah makruh. Apalagi dikinum, ya kah? Ya kah? Hah? Itu kananak-kananak halus nitu katuju banar nginum es. Es tu katuju banar nginum. Apalagi malam banyu, nah, banyu kulkas kinum, kinum. Ya kah? Subuh nang nginum kulkas jua jar. Nah, awas munnya mau. Munnya mau bapanyakit kita. Hantamnya paru-paru, baal. Ini pemulaannya aja baal, itu basah. Nah, ini kita. Kanak-kanak apalagi itu, ya bujuran tu jam timbul aja salismaan. Nah, menyalismaan itu turun anunya ini, anu ingusnya ka bawah sini, batukan, gatal. Banyak gatal-gatal timbul kuman. Nah, lalu dibuka mulut, jar dokter, pakai sensor halus, oh, radang tenggorokan. Masuk ke bawah, lalu nah anu tadi, ingus tadi masuk ke sini ke paru-paru kananak itu, sempit pernapasan, jadinya asma. Nah, asma jadinya. Lalu bakuman-bakuman, ngarannya tereng, long, nah, TBC, ya ta, am gara-gara itu aja tadi. Matinya kada boleh, nita, iya ta, mun kita sayang lawan anak ta, biar aja, mungkin apa aja, anu, ada aja nang nyaman pada es buntung ikam, nita. Ikam kada boleh kan ikam garing, sayang tu kita lawan anak ta. Mun kita bari terus, napa aja handak coklat, bari coklat, handak es, handak bari es jua, handak jambu, tukar-tukar, bari jua bagiginya balum, Pak. Itu ngarannya kada maras lawan anak. Gulaan bari terus, pas pakai sanya batukan, bari terus. Pahabisannya ya ta, baluman umur 40, sudah manis kamihnya. Nah, kamih manis. Nah, iya, napa mun nang bilang gulaan katuju banar, bilang handak guring gulaan, datang mangaji kini gulaan jua bawa. Bawa banar aja jua. Kanapa nang jadi tadi tagatuk di awak aja kada boleh? Lita'allumi bihi, karena manyakiti. Nah, itu. Sedangkan agama Islam kada ada masalah manyakit-nyakitakan kita. Wa liman'ihil isbagha fit tuhri bihi. Dan lamun kita itu baudu mungkin kada sampurna udu kita karena kapanasan atawa kadinginan. Wa kharaja bisyadid al-mu'tadilu. Nah, kalau kata-kata sadid tadi, nang sedang pang nang kaya apa? Dinginnya sedang, panasnya sedang, fala yukrahu. Nah, itu nang bagus. Khairul umur awsatuha. Nang paling bagus itu sedang. Jadi mandi itu banyunya sedang. Jangan dingin, jangan panas. Dicampur banyu dingin dan banyu panas, kira-kira ngilu-ngilu lintuhut. Nah, pokoknya salah terus deh. Ini kada kali bari nomor nih. Ngilu-ngilu lintuhut. Nah, lamun dingin, mandinya malam jam 10, apalagi jam 2, banyunya dingin, romantis penyakitnya. Apa, rematik, rematik. Salah, apa salah? Salah. Oh, ngaku aja salah. Nah. Rematik, nah, hanya sakit buku-buku. Nah. Masalah rematik ini takunakan lawan dokter, napa rematik ini? Ini apa rematik ini? Nah, ya sama aja lawan asam urat. Napa pantangannya? Tidak boleh makan buah apapun. Kada boleh makan buah lalu-lalu, buah napa aja. Maka dasar urang rematik ini lawan urang nang apa tadi? Nang asam urat ni hobinya makan buah. Buah napa aja bilang kada nang anunya, kada ada hantanya liur. Napa bilang, nah, buku-buku bilang batambah aja rasa, tinggal rasa dipukul-pukul anu nah, buku membuku. Paham aja ikam buku membuku tak? Sudah, masalah sakit terus buku-buku ni nah. Heeh, maigut buku-buku tu maigutnya padahal kada bagigi. Nah, itu gara-gara napa tadi? Kadinginan, lamun kapanasan tadi cakuyak tu pang. Jadi nang anu mana khairu umur awsatuha. Nah, perkataan ulama nang wali-wali di Hadramaut, la ladzah fi barid wa la ladzah fi har, khairul umuri awsatuha. Lamun handak lezat, ambil nang sedang. Kapanasan kada lezat, kedinginan pun kada lezat. Khairul umur awsatuha. Nah, itu. Jadi makanan nasi kah, munnya dingin nasi tu, ah, kada nyaman lagi. Munnya kapanasan banar pang, iya kalo. Nang sadang itu, nah itu. Kakanyangan banar, kada nyaman jua. Kalaparan, kada nyaman jua. Mun parutnya sedang laparnya, nasinya sedang panasnya, masya Allah. Iwak papuyu babanam sedang panasnya, bah, apa lagi. Asamnya, acannya sedang, gulanya sedang, uyahnya sedang, bah, kata lagi. Seraba sedang itu. Banyak tehnya pulang masin, sedang tehnya, sedang pulang gulanya. Gulanya sedikit, tehnya sering banyakan, pahit banar. Seraba sedang, duduknya pulang di muhara lawang tengah. Sedang jua hawanya. Ya Allah, khairul umur awsatuha, hadis Nabi itu aja kan. Tapi ya Allah, fala yukrahu, hilang makruhnya, inya sedang. Jadi kita ambil sudah, mintu aja sudah. Amun handak baudu,